Hemmet och firman. En manipulativ sekt som tidssymptom på förekommen anledning i amber. En sorts protestdikt förklädd i prosa. Hemmets ljuva vrå var en kulturhärd för idealism, förkovran, tillväxt, utveckling och kreativitet och kunde byggas vidare på i oändlighet i fruktbar expansion och obegränsad och personlig frihet. Firman krävde bara offer, kostade ditt liv och mycket pengar, krävde absolut lojalitet och var paranoid i sekretess och tystnadsplikt, förbjöd kritik i varje tänkbar form och gjorde dig till livegen och slav på livstid och i evighet om du ej bröt dig loss. Hur kan man då uppoffra hemmet och dess trygghet för en sådan firma, kamouflerad som religion men klassad som en sekt av värsta manipulativa slag som höll dig fången inom illusioner om en bro till evig frihet som förförisk myt? Men fenomenet är blott ett symptom på samhället. Vår sjuka tid och världens utförsåkning mot ett helvete av aldrig tidigare skådat slag, om inte tidigare civilisationer fann sin undergång och utplånades i just denna utveckling och inveckling med en robotisering genom hjärntvätt genomförd i sken av ett slags automatisering av all mänskligheten genom media främst som medel. Man ska programmeras och fördummas genom tv, skvalmusik och oväsen, bedövas och indoktrineras till att lyda blint det ekonomiska, kapitalistiska systemet som vill tvinga alla till beroende och slaveri, till att ej tänka själva, ej ifrågasätta något och blott följa med i strömmen så som döda fiskar. Det personliga och individuella ska förkvävas och oskadliggöras, kväsas och förringas så att alla utan undantag må dränkas och försvinna i den skenande omänsklighetens dumhets hopplösa självdestruktivitet. Water lilies. Unattainable, they float like death traps, inconceivable in beauty in their irresistibility, as magic elements of calm in the dark water, tempting you to swim and catch them, to be caught yourself in intertwining webs, to drag you down and hold you captive unto suffocation in dark drowning death. But there's a fragrance of eternity about them, as they are related to the lotus and the very origin of flowers, many 100 million years ago and out of timelessness. That was my first remark on my revisit at your place for the first time in 30 years, that there were water lilies in your lake to greet me and to capture me in beauty as the dominating element of your whole world. Let water lilies be the sign of our renewed relationship, of intertwining kindred souls of long endurance out of many crises, fates, experiences and dire tragedies. Näckrosor. Oantastliga, de flyter liksom döden, ofattbara i sin skönhet och oemotståndlighet, som dödsfällor på mörka vatten, lockandes till att ta fatt dem för att fastna i deras osynliga lianer, för att dra dig ner som fången till en säker drunkningsdöd. Men det är hos dem något av en doft av evighet, besläktade med lotusen och urtidsblomman många 100 miljoner år sedan ur tidlösheten. Det var min primära reflektion vid återkomsten till ditt hem för första gången på decennier, att du hade näckrosor som bodde i din sjö för att välkomna mig in i din skönhetsvärld. Låt näckrosorna då bli tecknet för förnyelsen av vår förening av själsfränder genom tidlösheten efter många kriser, öden, tragedier och erfarenheter. Kärleken är aldrig en parentes. Drömmen jag förlorade var mera än en dröm, långt mera verklig än vad någon verklighet kan vara, då kärleken ju alltid är en verklighet som transcenderar all förgänglig dödlig verklighet. Och detta var allenast kärlek och ej något annat.
Vem som än var involverad och hur tragisk vändning den än tog, men den var min, och så var även dess förlust. En högst onödig och oreparerbar skada. Likväl fortsätter min dröm att existera. Den kan ej förnekas, bortförklaras eller ogiltig förklaras, men förblir fortlöpande för alltid, för att följa dig på vägen, vart du än tar vägen, för att kanske en dag än en gång bli påtaglig och så bekräfta och bevisa sin definitivitet som vilken dröm som helst fortgående i evighet, mer sann och verklig och bestående än verkligheten. Last man standing. The game starts early. You get some warning signals as you lose a schoolmate by abuse or ruthlessness, by drinking or some accident, a casualty, but maybe within 10 years you will lose a second one by suicide or cancer. There is some injustice over it, and you begin to think. Then gradually they will accelerate. The deaths and funerals in some alarming frequency, and they will even soon be getting younger, and suddenly those younger than yourself will be in some majority. That's the beginning of the race. Who will then be the last man standing? One day you will maybe find yourself the oldest and see only younger friends go down around you, but be comforted. Your day will come as well. You'll never be the last one, but on the contrary, you will be lucky not to be the first one. Dedication. You sneaked into my life, unnoticeably like on a banana peel, but smoothly and invisibly, like some untouchable and alien being, gradually to more and more take over, or at least become a part and almost heart of some inalienable kind of my whole life, like a most palpable and present muse, remaining always with me like a shadow, but growing more and more into the better part of me. You claim that I gave you and taught you everything, and yes, you learned from me and copied me and made my way of using verse your own, but you developed an entirely different style, based on your dark experience transcending all reality, and laying yourself bare to metaphysics in a way that I could never do. And thus you turned into my muse, remaining always with me by your presence, complimenting me when words and inspiration fail me. Thus I owe my life of poetry to you, wherefore the only proper thing to do is to bestow on you this dedication. My poverty's my honor. We learn today how all the richest people, billionaires and multimillionaires, own more and more than half of all the world, while the majority must starve without clean water, while the epidemics like malaria and tuberculosis, cholera and other world pandemics of the poor are steadily increasing to irrevocably unsurmountable proportions. I was poor in all my life, lived in the slums for 9 years, have the lowest pension possible of Sweden, and am proud of it, not being part of the abusive rich, the world-possessive billionaires like Trump and Putin, autocratic China with their puppet rogue dictatorships, trying to obstruct democracy and freedom by restricting freedom of expression on the web and persecuting journalists unto assassination. What outrageous mob is that suppressive class of 1% enforcing a brave new world order that would only kill all freedom first and then the planet? I'm rather poor and free than will have any part in smothering all life and freedom by the force of power, of the vanity of self-destructive economic wealth that must lead only to abuse, corruption and perdition. Jag ser mig nära i min fattigdom.
Vi ser idag hur världens rikaste bland miljardärer, multimiljonärer och politiker tar över mer och mer av världen, medan en majoritet av fattiga är tvingade till svält och utan tillgång till rent vatten, medan världsepidemier såsom kolera, malaria och tuberkulos allt mera breder ut sig i oövervinnelig och kronisk permanens. Jag levde fattig hela livet och i slummen under 9 år, och nu på landets lägsta möjliga pension, och ser där i min stolthet då jag slipper vara del av världens ägare som Trump och Putin, diktaturen Kina och dess dockteaters diktaturer, som försöker motarbeta frihet och demokrati med begränsning av nätverksamhet och yttrandefrihet och hänsynslös förföljelse av journalister intill lönnmord. Vilken skamlös maffia denna 1% av världens plutokrater utgör, som försöker tvångsinföra en ny världsordning som första livet av all frihet och därefter vår planet. Jag förblir då hellre fattig än har någon del i likvideringen av livet och all frihet genom maktforcering, genom fåfängans självdestruktiva ekonomiska förtryck, som blott kan innebära missbruk, korruption och undergång. Verklighetsflykt. Vad är livets mening, kan man alltid fråga sig, och särskilt så här års när det är dags att lägga fjolåret till handlingarna med dess katastrofer, nederlag, besvikelser och tragedier, som blott mynnat ut i något av en bitter meningslöshet och en tomhet av melankoli som är oändlig. Salomo förkunnade att livets enda mening var att ha det roligt, festa, njuta och förtränga all problematik, och han var ändå visast i all världen. Skulle livets enda mening då blott vara verklighetsflykt, med en äntlig död som efterlängtat slutmål och all verklighetsflykts kulmen? Helt fel är det inte, då ingenting är nyttigare eller mera hälsosamt än fantasin, som blott är människans kreativitetsförmåga. Så betrakta alla stackars flyktingar från verkligheten genom alkohol och droger, läslust, konstbesatthet, fest- och praktlystnad, filmfanatism och andra böjelser för ren hängivelse åt annat än blott vardagen, ekonomin och realismen, med en smula tolerans och överseende, då det enda dessa flyktingar från verkligheten vill är blott det oskyldiga nöjet att få leva. The reality escape. What is life's meaning? You have a right to ask in need, especially at this time of the year when it is time to leave a year behind of disappointments, failures and adversities that only emanated in a kind of hollow meaninglessness, of an empty melancholy of no end and without bottom. Solomon proclaimed the only valid meaning of life being to have fun, enjoy, make parties and forget all problems, and he was the wisest man in all the world. Is the reality escape life's meaning then, the culmination of which would be death as something of the ultimate reality escape? It's not all wrong, since nothing is more beneficial than imagination, which is just man's creativity. So please regard all those poor escapists from hard reality by alcohol and drugs, by bookworming and art obsession, parting zest and cineast enthusiasm, with other penchants for all kinds of self-indulgence, to just get away from humdrum, boring, everyday economy and realism with some benevolence and tolerance, since all they want, these refugees from hard reality, is just to innocently please themselves by living. Unhappy love. Who has not been through it? Who has not been subject to betrayal and abandonment? Who has not lost the one that least of all could be dispensed with? Who has not had yet another fall and love crush
after only having been let down, betrayed and ditched? Who has not given up to only start again from the beginning, staking all on only insecure and unknown cards? Who has not blindly hit the wall, ignoring all unfavourable warnings and reports? Who has not been crushed and shattered, promising to never try again, to only fall again immediately, to consciously delude oneself again? That is, alas, the way of love. It is born blind and never learns to see itself awaken up. It is the self-destructive flame of moths, which it must constantly consume itself by, and preferably to make it hurt as much as possible. The pain will make you feel alive, and that, I gather, is life's actual meaning, just to make you feel alive. Olycklig kärlek. Vem har inte råkat ut för den? Vem har ej blivit bedragen eller övergiven? Vem har ej förlorat den som minst kunde förloras? Vem har inte blivit kär på nytt och fallit efter att ha blivit endast sviken och bedragen? Vem har inte givit upp blott för att börja om igen och satsa vilt på nytt på blott det osäkraste kort? Vem har ej gått in i väggen efter att ha ignorerat alla varningar och hjärtecken och dåliga prognoser? Vem har inte krossats och dyrt lovat aldrig mer, blott för att falla strax på nytt för första bästa och helt medvetet bedra och grundlura sig själv? Dessvärre är det så som kärleken fungerar. Den är blindfödd och kan aldrig genomskåda eller vakna själv. Den är nattfjärilens självdestruktiva låga som den måste vidbränna sig själv vid, helst så att det gör så ont som möjligt, för att passionerat blott utsätta sig på nytt för samma självförbränning. Smärtan får dig dock att känna att du lever, och det är väl livets enda egentliga mening, att du ska få känna att du lever. Awakening from death. We never met until it was too late. You had already passed away beyond the portals of outrageous death, and against your will survived mortality when you walked in to settle in my heart in infinite, unfathomable, desperately tragic sorrow. And it took some days before it dawned upon me that I could but join you in your sorrow, but with love. It was a death of love we had experienced as a ruthless, horrible and unjust shock, but it was like a lightning joining us together in a kind of new transcended love beyond mortality and opening infinity. But it is far too soon to know or even guess where this might lead us as we stand in the beginning of an undiscovered new infinity. Empty bottles. A vice, weakness, laughable folly, or illness. It might seem pathetic to collect old empty bottles for the happy moments they conserve instead of what they once contained. And once you start on that kind of collection, you will soon have empty bottles all around that you just cannot throw away for sentimental reasons, as a kind of cultivation of sentimentality, which tend to overgrow you like an illness, just like any other sort of sickly mania for collecting anything like stamps, old papers, technical mechanical contraptions, or like any junk. But there is really nothing wrong about sentimentality. It's not a virtue, certainly, no rational acquirement, no useful business, but more like a softness of the heart, a tendency to gloat on what is sweet and lovely, underscoring, stressing and endorsing human factors, and a human weakness of that kind of mild and gentle touch is more to be respected than despised, and more to be appreciated than made fun of.
although there is always something of a smile about a sympathetic, sentimental fool. Memories. How could I forget you, as I gave my love to you once and forever, never to ignore it or forget it, never to disclaim, regret, neglect it or suppress it? Love once given is a pledge and a responsibility forever, and you can never disregard it, as it always will remain a presence in your memories that you can never disregard, deny or do without, as it will constantly remind you of your only immortality, that of love once given. So be not afraid of wallowing in memories of love, of that sentimentality that made you weak and humble, which in fact is your most potent strength and power as the core of your humanity. Cultivating addictions. It is what everyone is doing, more or less, in one way or another. And it is not only about drugs and drinks. The workaholic who just keeps on struggling for the sake of having nothing else to do, or the addicted pianist who keeps on playing 7 hours every day or more just for the physical exertion of his fingers, or the mobile addict keeping on his messaging wherever he may be in any company, or the computer nerd who knows of nothing else than digital technique of ones and zeros. The question is how wholesome this addiction is, which actually is almost universal, while we do not mind how we in the same time let the environment and nature of the planet go to waste and die for human carelessness and irresponsibility. Perhaps we all need some kind of a rehabilitation, monitored by nature, both for her own and our restoration. The Cathedral. You can work on it forever. Actually, the main idea is to keep working, never bringing it to definite completion, working out the details one by one like the Cathedral of Milano, worked on with 1,000 sculptures for a number of some centuries, like also that of Barcelona by Gaudí, the weird cathedral of the Sacred Family, and that's the joy of it. To have something to work on with your love and arduous interest of creativeness that never tires, even if it is in only your world of your own. Like Milarepa filing on his 100,000 songs, alone and isolated as a hermit in a cave. But the result is there forever. Your love's work as heavenly as a cathedral worked on with your love throughout your life, and showing universally like some kind of a demonstration that your love was worth your sacrifice for something greater than what all the world could offer. The wages of ordeals. It's like a law of nature. Tragedy and comedy are always intertwined. The more extreme your trials, the deeper into trouble you will get, the harder sorrows you must live through, and the worse your losses are, it always can be turned around into the very contrary of the injustice by experience and by learning from it. The most dreadful tribulation and adversity can be adversed to victory and glory. There are always two sides of all destiny, one side trying, educating, bringing on ordeals, the other bringing you rewards of spiritual growth. You only have to wait for it with patience. There is no hell without a heaven getting through to it. No stormy weather without beneficial rains and sunshine afterwards, and no adversity and hard catastrophe without a different chapter afterwards
of a new world of opportunity and new beginnings. Lidandets verkan. Det är som en naturlag, ingen tragedi utan komedi. Ju värre lidanden, ju svårare och mera orättvisa dina prövningar, ju mera smärtsamma och djupa dina sorger och ju svårare förluster, desto mera drastiskt kan det vändas till sin motsats genom lärdomen och dess erfarenhet. Och det mest ofattbara nederlag och motgångar vänds icke sällan genom ödets lag till överraskande triumf och seger. Ödet visar alltid dubbla budskap och motsatta sidor, en hårt prövande, utvecklande och plågsam, orättvis och hård, skoningslös och obarmhärtig grymhet, medan din personliga utveckling av lärdomen och dess erfarenheter är en sorts kompensation. Det enda du behöver för att klara av det är förmågan att framhärda och uthärda med en smula tålamod. Det finns i något helvete förutan att en himmel strålar ner däri och ingen storm är utan välgörande regn och solsken efteråt. Ej någon katastrof är utan rening och ett efterspel med nya möjligheter och ett nytt kapitels början.